To te to ne počnemo za rep, ajde. Gući vesaci, dođe kabaci, mi smo ekipa iz crnoga džipa, izlazimo i danju i noću. Ko nam dođe mimo utoku u glavu, da ga punimo metkovima u bulju, da mu stavim plati trifu, na kurac smo ga nabio. Daj. Evo neka ekipa, evo su svi tu moji ortaci, 1, 2, 3, nema nas na sve. Alo bre šabani, dođite kod nas da vas karamo, yeah man. Sad malo viski, malo. Bože. Malo viski, malo Coca-Cola, dobri momci oko Tonijevog stola. Momci, peder! Si peva i si se to ljudime kako Toni repuje, obrišite sline. Slušaj, Samo glasno, ajde. Sad će malo. Fuj, bre. Nije mi dobro, ja sam pio energy, kad pijem energy mora da sam lutko struja. To sam ja, na ti trifu i moja ekipa sada tu. Ajde brati, doćite da vidite kak sam ja bio, kad sam bio mala deca, imao sam pampersa. Ajde, malo viski, malo. Ajde. Sad si Dobro. Jek doj, 3 star, malo viski, malo Coca-Cola, dobre žene oko stola mnogo, svi pivaju i svi se to dive, kako Toni repuje, obrešite stile. A, sine, stakačite ovo. Čekaj, ajde ono, sine, obrišite sline. Ajde, sine, obrišite stile, znaš te ko sam, ja sam 358. Ajde, sine, obrišite sline, Pa to, sine. Sine, obrišite sline, do poda, ajde. Sine, obrišite sline, vi se ti do poda, Renate Kosam, 358. Oooo! Dobro, to je Toni. Ajde, vidimo se brzo. Top. Ajde, dobro, čao.